Эльзаҕа былырыын төрөппүттэрэ кус уонна хаас оҕолорун бэлэхтээбиттэр. Билигин номнуо сымыыттаан эрэллэр. Саҥа дьылга төрөппүттэриттэн бэлэх быһыытынан көрдөөн ылбыт инкубаторыгар бу сымыыттары баттата сылдьар. Олунньуга чоппуускалары таһаарбыт, билигин хаас сымыыттарын уган сытыарар. Бу хаас сымыыта былаана быдан уһуннук турар, биир ый турар ровно. Кини былаан влажноһа быдан элбэх влажность наада. Ууга сылдьар куспа хаас буолан. Аны бэйэм автоматически эргийэр туохтаах, но пока хаас кэннигэр решетка туох буолан бэйэм илиибин эргитэбин күн аайы. Чаас буола-буола эргитэбин. Биир ый анараа өттүгэр тахсыбыт чоппуускалара номнуо улааппыттар. Аан бастаан кыраларыгар прикорм 21 диэн анал чоппууска аһын биэрэр ордук уонна ууларын кыратык саахардыахха наада диэн иччилэрэ санаатын үллэстэр. Бу баларбын буллаҕына уже хайаабытым, барыларын батарбытым. Ылыахтаахтар дьоннор бастакы ыйдарыгар дылы сыаната үс мөһөөх курдук биэрбитим, үс мөһөөх биэһин курдукка. Үксүн кууруссалары эрэ ылаллар эбит, бөтүүгү олох наадыйбаттар эбит. Ол иһин кууруссам уже барыта бүппүтэ. Олбуор иһигэр вольерга турар ыттары Эльза балтыларын кытта көрөр-истэр. Мантан Дия диэн лабрадор Эльза бэйэтин ыта эбит. Кини буллаҕына кусчут ыт, сыл аайы төрүүр диэбит курдук, аны атылыыбын, хаччылаһабын. Онтон бу тускул, кини булчут, киисчит, киискэ барар, тайахха барар. Бу тайахсыт Боотур диэн, ото ол хорсун кыракый ыт оҕото хаҥардыы барыахтаах. Дохсун Адель Даси Туллук диэн ааттаах сылгылар күннэрэ-ыйдара Эльзаттан тахсар, иччилэрин ыт оҕотун курдук батыһа сылдьаллар. Барыларын бэйэм аһатабын, барылара бэйэм киэним буолар. Тын паапалааҕым от бурдук арытылаһан биэрэллэр диэбит курдук, аҕалан биэрэллэр. Онтон барытын көрүү туһунан бэйэм хайыыбын, барытын интернеттэн билсэммин хайдах воспитание индия пайт барытын бэйэм хайыыбын. Бэйэм айыһыырга бэйэм үөрэнэ сылдьабын. Аны барытын эмиэ через интернет көрөбүн. Опытнай туохтартан эмиэ ыйытабын. Үчүгэй сылгыһыт дьоннортон эмиэ ыйытабын. Бу курдук Эльза кыыс күн солото суох сылдьар, оскуолатын бүтэрдэҕинэ туох да саарбахтааһына суох бэтэринээр идэтин баһылыыр соруктаах. Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.